jooksupolka, kuidas mängida saadet. Lugu on selline. Sinul on vaja mängida saadet kahe käega. Ja selles saates on kolm akordi. Ja me sinuga harjutasime päris tükk aega esimest kahte. See oli F-tuur. See oli C7. Ja see oli jälle F-tuur. Ja nüüd, kui need kaks akordi vahetuvad, siis tegelikult see keskmine noot jääb paigale. Ja äärmiselt helid liiguvad sisse poole. Nüüd, kui me läheme edasi loo B-ossa, siis tuleb ka meil B-stuur. Selline akord. Nüüd tuleb uuesti see C. Võt nii. Ja ülesanne on siis see, et sa pidid neid akorde mängima. Ja ma mängin sul meloodiaga sisse. Saad harjutada koos sellega. Ma mängin sulle siia sama kohe. 1, 2, 3 ja...